Boom. Boom. Oh, shit. What happened to the mic? Here we go. Uh-oh. What happened? Hold on. Hold on. Okay. Oh, does anybody hear me? What the heck happened? What happened, everybody? Hold on. Oh, my goodness. Hold on. Hold on. Can anybody hear me? May have to restart this. Okay. Okay, you hear me? Okay. I just want to make sure. Okay, good, good. Okay. All right. Should we get into this? Actually, so let me talk about some other stuff just for a brief moment, and then we'll get into these old GDR propaganda videos, which I think are pretty good. Now, we'll show my man here. There's this dude on YouTube who has his own website. I think he's in Germany. It's called basically a filmmaker, but Film Hour. And he puts out these, he's got a lot of German, like, Nazi stuff, basically, a lot of those videos. But he also has GDR stuff as well. I think it would be a great time to do that. Let me talk for a moment, though. You saw Gage uh, Grossenkreutz, or whatever, Doxenkreutz, whatever his name is, make an absolute fool of himself on the with the trial, the Kyle Rittenhouse case, where he admits that he was illegally carrying a firearm, that he basically meant to shoot him and everything else like that, and he was going to try to get $10 million. And he's like, no, man. So I think a narrative is going to change. I think that a lot of folks have really just stopped talking about the trial. Yep, GDR RIP. Yep, true successor to pre-1945 Germany. GDR with true successor. Yeah, I would believe that. But yeah, it's funny to see. I mean, obviously, most of the real big lefties are talking more about the Charlottesville trial. Talking about the Charlottesville trial, and they're talking, and they're basically just coming out with the funny commentary of Chris Cantwell and people like that. So yeah, I mean that's what's occurring with that. Narratives are shifting a bit as well. We see that woke has become a slur. Woke has become a slur now. And so narratives change, words get to change, because basically they realize, oh, this is hurting us, so now let's stop using it. But now people are going to use it more because you've made it, now you've made it a naughty word, so people are going to use it more, but yeah. Okay, let's get into these videos, though. Like I said, let's just vibe for a minute. We're going to vibe to these old GDR propaganda videos. Actually, let me go ahead and show this guy. That way, if he does see this, I'll try to give him some free business here. Let me see if I can find. Let's see here. Now, let me tell you this up front. The site is very sluggish. It's slow as molasses. But you know what? It's got some good ass videos. I'm just gonna tell you straight up and down. It's got some good ass videos. And we're gonna watch a couple of them now. Let me see what we got here though right now. Let me see here. Okay, I'm gonna show you what I can provide you a link to the video right quick here. My orders. Here we go. My previous orders. Yeah, some good stuff here. So just stick with me. Don't worry. The videos will be playing in just a moment. I just have to get it here. Let's see here. 1842. Okay, here we go. Yeah, this is the one I paid for. All right, here we go. I just need a link. That's all I need. Just a link. Okay. Of course, I can't find it. Okay, here we go. It's going to take a minute to come up, but I'll provide the link for these. And if you want to spend the money, you can. If not, hey, it's okay. You can just enjoy these videos. And okay, there we go.
So I'll go ahead and provide the link. It's going good, but this is Film Hour right there. There we go. So if y'all want to watch these on your own, you may do that. There's the link right there. Well, yeah, let's just jump right into it. Yeah. Sorry if I seem like I'm forcing things to come out. It's doing okay. I'm doing okay. I'm doing all right. Let's just go ahead and just jump right into it and vibe for a little bit. Alarm, ein Ruf, der wie ein Schalthebel einen komplizierten Mechanismus in Bewegung setzt. Wovor Sekunden noch Ruhe und Stille werden Befehle gegeben und Waffen empfangen. Wenig später setzen sich die Fahrzeuge in Marsch. Alles läuft ab wie in einem präzisen Uhrwerk. Mit diesem Alarm wird in den frühen Sonntagmorgenstunden des 13. August die Lösung eines ehrenvollen Kampfauftrages unserer Arbeiter- und Bauernmacht eingeleitet. Ihr Befehl lautet unverzügliches Beziehen der befohlenen Räume und Sicherungsabschnitte. Der Marsch in die festgelegten Räume verläuft planmäßig. Er führt die Soldaten in unsere Hauptstadt, um ihre Grenzen zu sichern. Er führt sie an neuen, modernen Wohnblöcken vorbei, in denen ihre Klassenbrüder wohnen. Er führt sie dorthin, wo den Militaristen der Weg versperrt wird. Jeder Kampfwagen, der hier über die Straßen rollt, ist ein Stück unserer Macht. Aufgefahren zum Schutze der Kinder vor entmenschten Kindesräubern, zum Schutze der Familien vor Spitzeln, Erpressern und Kopfjägern und zum Schutze unserer Bürger vor den kalten Kriegern. Jeder, der in diesen Panzern sitzt, weiß genau, worauf es ankommt. Er weiß, dass er eine große Verantwortung trägt und sich als Kämpfer für die Sache des Sozialismus zu bewähren hat. Diese Verantwortung gibt ihm Kraft und Zuversicht. That's how you learn German right here. Auf der anderen Seite löste unser Marsch ein großes Tohuwabohu aus. Während sich die Frontstaatpolitiker am Vorabend noch in dem Glauben wiegten, uns weiterhin schmähen, angreifen, bespitzeln und erpressen zu können, erreichte sie am Sonntagmorgen jene Hiobsbotschaft. Unser Schlag hat also gesessen. Der Staat der Arbeiter und Bauern hat ihnen seine Stärke und Entschlossenheit gezeigt. Mit diesen Soldaten und mit diesen Panzern, die sich hier zur Sicherung bereitstellen. Für gute Verbindungen sorgen die Nachrichtensoldaten. Wenn sich die Gelegenheit bietet, werden in einer Zeitungsschau alle aktuellen Ereignisse besprochen. So sind unsere Soldaten immer informiert. Mit großem und herzlichem Beifall empfingen die Genossen dieser Einheit den Vorsitzenden des Staatsrates, Genossen Walter Ulbricht. Im Verlaufe des Gespräches erklärte er ihnen, dass die Sicherung des Friedens das Wichtigste sei. 65 sounds about right. Walter Ulbricht is still there. Anerkennende Worte fand auch Professor Gerhard Eisler. Auf einem Treffen des Verbandes Am rief er unter dem Beifall der versammelten Genossen aus: Hätte die deutsche Arbeiterklasse im Jahre 1933 diese Waffen besessen, wäre es niemals zu der Hitler-Tyrannei und dem großen Völkermorden gekommen. An die Adresse der Bonner Ultras gewandt, sagte er: Wenn der größenwahnsinnige Strauß glaubt, mit uns anbandeln zu können, so irrt er sich. Der Friede ist uns heilig. Wir werden ihn hüten wie unseren Augapfel. In einem anderen Stützpunkt treffen sich der Minister, Genosse Armeegeneral Hoffmann, und seine Stellvertreter mit unseren Soldaten. Der hohe Besuch hat sich schnell herumgesprochen. Noch reicht die Nasenspitze nicht heran. Aber was sich hinter der Luke verbirgt, muss doch festzustellen sein. Ob mich der mal hochheben wird? Das ist nun ein Schützenpanzerwagen. Sieh mal an. Da werden die anderen aber staunen, wenn ich das erzähle. Na, wie hat das Zeugnis ausgesehen? 1, 2 und 3. Auch eine 4 dabei? Er muss es zugeben, aber das wird sich ändern. Man lacht und scherzt. Ein Händedruck und der Minister verabschiedet sich von den Jungen, die noch lange an diesen Augenblick zurückdenken werden. Unsere Menschen danken ihren Soldaten mit herzlichen Worten. Hier der Eulenspiegel einmal anders.
Die kleinen Stoffpuppen werden ihren Ehrenplatz finden. Auch diese Bücher wechseln den Besitzer. Ein Geschenk des Verlages der Nation. Und immer wieder Blumen. Alle diese Beweise der Verbundenheit zwischen Bevölkerung und Armee festigen die Gewissheit, dass unser Kampf gerecht ist und zum Siege führt. Das betonte noch einmal nachdrücklich der Genosse Warte Ulbricht in seiner Fernsehansprache. Während ein Teil der Genossen unsere Staatsgrenze sichert, tun die anderen alles Erforderliche, um ihre Gefechtsbereitschaft zu erhöhen. In der Lagebesprechung werden Fragen behandelt, die mit der Ausbildung zusammenhängen. Der Erfolg jeder zu lösenden Aufgabe hängt von der Einsatzfähigkeit der Technik ab. Das Spannen der Panzerkette erfordert viel Kraft. Oh, wow. I will say this, like I say, I want to prove I'm not a Varibu here, but Soviet tanks were a lot easier to work on than German tanks. I'll just put it that way. Like I say, with the Panther, you had to take out so much stuff just to get back to like the rear wheel or like, you know, transmission and stuff like that. It was hard as a mother to get those out. The Soviet tanks, it was all just bolted in. All you had to do was take out those bolts and boom. So yeah, just saying, like I say, I'm not a Varibu like, oh, I love everything, you know, Nazis did. No, absolutely not. Just saying. T-34-85 was a good tank in between until the IS-2 came along, in my opinion. IS-2, one of the better tanks, in my opinion. You know, like I say, I mean, you could talk about the 88 all day, but yeah, just saying. Maybe that's a bit of cope, but that's my take. Anywho, let's carry on, shall we? Auch im Stützpunkt gilt der Grundsatz, das saubere Rohr garantiert den Treffer. Wenn alle Genossen mit anfassen, ist es im Nu gereinigt. Die Bonner Ultras sollen wissen, unser Pulver ist trocken, Rohre und Läufe sind blank. Nach wie vor macht die Übung den Meister. Auf Kommando werden die Holme gezurrt und die Panzerabwehrkanone in Stellung gebracht. So wird jede Minute genutzt, um sich in der meisterhaften Beherrschung der Waffen und Geräte ständig zu vervollkommnen. Auch hier weiß man, wer rastet, der rostet. Nach dem anstrengenden Dienst schmeckt es besonders gut. Yeah. I think that is 100 millimeters though, unironically. In der bachfreien Zeit wird das Schachbrett ausgepackt. Wie man sieht, genügen eine Bank, ein Brett, dazu Figuren und 2 Spieler. Und schon kann es beginnen. An interessierten Zuschauern mangelt es ebenfalls nicht. Jetzt spricht die Schere ihr schneidendes Wort, die hier den haarigen Wald lichtet. Sie sind nicht nur eine gut eingespielte Panzerbesatzung, auch auf den Instrumenten sind sie eingespielt. Ihr Repertoire kann sich hören lassen. So wird für Abwechslung gesorgt. Neben dem Auftritt bekannter Berliner Künstler zeigen auch die Talente aus den eigenen Reihen, was sie können. Der Politstellvertreter Oberleutnant Rühmler gibt unmissverständlich zu verstehen, wohin das lichtscheue Gesindel gehört. Bis hierher und nicht weiter. Das ist kein Stoppschild schlechthin. Es steht vor dem Brandenburger Tor, ein Symbol der Arbeiter- und Bauernmacht. Wer für diese unsere Macht seine Aufgaben vorbildlich erfüllt, wird geehrt. Horst Schumann, Mitglied des Staatsrates und erster Sekretär des Zentralrates der Freien Deutschen Jugend, zeichnet mehrere Soldaten für hervorragende Leistungen während des Einsatzes mit der Arthur-Becker-Medaille aus und übergibt dem Sicherungsverband AM ein Ehrenbanner der bulgarischen kommunistischen Jugendorganisation, bestimmt für die beste Einheit der in diesen historischen Tagen in Berlin eingesetzten Truppenteile. Very nice. Move on to the second one. Kein Flugzeug kann den Luftraum der DDR unbemerkt verletzen. Unsere Luftverteidigung ist bereit, es zu vernichten. Oh yeah, this is the video I used for the the footage from the America in Decline video that I just put up today. Yeah, YMCA. This is the footage I used from the SA2 that they used. So pretty neat. This goes into a lot of detail. Ein Fla-Raketenregiment erhält Befehl, das Ziel zu bekämpfen. In 295 559, Höhe 060. Signal 222, für Ziel 7815 Pretty cool verstanden. camo, too.
Der Regimentskommandeur weist das Ziel einer Fla-Raketenabteilung zu. Zweite Fla-Raketenabteilung. Ziel 7815. Quadrat 29569. Höhe 60 vernichten. Signal 222 für Ziel 7815 in 29569. 9. Höhe 60. Ziel 7815 in 29569 bekämpfen. Ziel 7815, Seitenwinkel 60, Entfernung 140 bekämpfen. RB That's a good question, actually. Not really. No. I mean, other than Veterans Day, which was originally called Armistice Day on November 11th, but it's not really celebrated as the end of this first world. It's not celebrated as the end of the First World War. It's really not. It's just kind of, it's Veterans Day, so we, as it is with America, we show movies like Saving Private Ryan on AMC and watch those and whatnot, but it's really not celebrated. It really isn't. I mean, correct me where I'm wrong. Maybe in like little places it used to be. I think just over time, it just really wasn't even talked about. First World War really isn't talked about, Bellow Wood and stuff like that. It's not even talked about at all, really. It's kind of ironic with the U.S. is that talk about the legacy of World War II and the greatest generation, but when it comes to like, I would say by the time the 1970s rolled around, World War I, World War II were really not celebrated. And I think a lot of folks just kind of, like I say, World War II veterans, thought of the Vietnam vets as pussies, this and that. Oh, you guys are pussies. Look at what we did, huh? Why didn't you fight those commies harder? That sort of thing. And that created a lot of resentment. And the government, and I would say just kind of the hive mind kind of put that in the background. The First World War and the Second World War were pretty much forgotten. Obviously, the Korean War was forgotten. I mean, even today, Grenada, all these little operations, war in Iraq, Afghanistan, even Desert Storm, these really aren't mentioned in the U.S. By the time Reagan and Bush come around, even George W., a lot of that changed. A lot of that went away. So it's really not the same thing anymore, I would say. There was probably a time when it used to be celebrated, but nowadays, not really. You know what I mean? I mean, that's my take on it. I'm sure that there are deeper reasons, but just as an American, that's how I see it anyway. Oh boy, that's a funny meme. It's a funny meme. I'm gonna have to put that one up. Hold on. Okay. Anywho, let's just go ahead and jump into it. Yeah. I would have thought you would have talks about, Docs on Bellawood, Alvin C. York, Harlem firefighters. It's kind of shocking to see how it's just neglected. It was, I'll put it this way, it was, like I say, 1950s, 1960s. There was a movie about Alvin York with, oh man, a famous actor. I can't think of his name now. My mind is gone. Holy moly, my mind is gone. Alvin York movie. Yeah, here we go. Let me look at this here. Sergeant York. Yeah, Sergeant York and Gary Cooper. Yeah, there we go. Yeah, Gary Cooper, 1941.
So they did have movies about Alvin York, and they did talk about Belleau Wood, Harlem firefighters. They've tried to talk about it a bit, but it's just a lot of it has been forgotten. In all honesty. But yeah, I mean, it's pretty much ignored. I think that conservatives talk about it, kind of, but that's more of a America's great type of thing, and not really in any sort of legitimate sense. Like we need to respect the vets. Yeah, it shows the decline of the United States in general. I would say even I don't know, a lot of the West just has such rot, but that's a whole other story. But yeah, this is a great video. Let's go ahead and continue on. ES Ziel aufgefasst, Seitenwinkel 65, Entfernung 130, ohne Kennung, Höhe 60. Bei mehr als 110 Kilometer Entfernung führt die Rundblickstation das Ziel allein. Aber schon zu diesem Zeitpunkt wird die notwendige Anzahl Raketen auf den Start vorbereitet. Look at that radar. That's crazy. Ziel 7815, Entfernung 100, Yeah. Seitenwinkel He 70. definitely was. He's very interesting. Abteilung bereit zum Gefecht. Vorbereiten 3. Vorbereiten 3. In der Vorbereitungsphase laufen die Kreisel des Autopiloten an. Das Funkvisier ist arbeitsbereit. Ist das Ziel 110 Kilometer entfernt, kann es von der Raketenleitstation zuverlässig aufgefasst werden. Der Leitoffizier schaltet die Antennen der Raketenleitstation auf Sender. Ist das Ziel aufgefasst, reflektiert es die ausgestrahlte Energie. Sie wird von der Station empfangen. RLS-Ziel suchen. Seitenwinkel 70, Entfernung 100. Ziel suchen, Seitenwinkel 70, Entfernung 100. Der Leitoffizier hat das Ziel erfasst. Ziel aufgefasst, Seitenwinkel 75, Entfernung 80. RS. RS übernommen. RS übernommen. RS übernommen. Einzelziel. Höhe 60, Geschwindigkeit 400. Jetzt begleiten die Funkorter für Handbegleitung das Ziel. Ist das Ziel 70 Kilometer entfernt, werden die Rampen synchronisiert. I love the jazz music that they put in here. It's almost like because Nazi Germany hated jazz music so much and was trying to, promote like classical music and stuff, that the GDR just went super the other way. It's like, we're going to put jazz music in everything, okay? We're even going to put it in our instructional videos. We're just going to put jazz everywhere. It's like, I'm all right with jazz. I don't have anything against it, but it's like they put jazz in the weirdest places. You're just like, why is there jazz? It's like, but yeah, it's funny to me. Anywho, let's continue. Die Raketen starten, sobald das Ziel in die Startzone einfliegt. In der Vernichtungszone treffen sie es. Desynchronisation. Nach dem Synchronisieren werden die Anfangsangaben für das Schießen bestimmt. Anfangsangaben bestimmen. Erster, Achtung, Stopp, 14, 20. 70. Zweiter, Achtung, Stopp, 14, 30. 65. Dritter,
Weiter, Achtung, Stopp. 1440. 60. Parameter 6, D fern 30, D nah 12. Aufenthaltszeit 82 Sekunden. AS. Jetzt wird das Ziel automatisch begleitet. Ziel vernichten mit 2. Einzelfeuer. Methode 2. D fern 30, D nah 12. Das Ziel erreicht die Startzone. Start erster Kanal. Ein Trick soll die Vorgänge demonstrieren, die sich in der Rakete beim Start vollziehen. Der Druck auf den Startknopf gibt 26 Volt an das Pyro-Anlassventil. Der Strom zündet die Pyrokerzen im Pyro-Anlassventil. Diese zünden die Pulverladung. Die entstehenden Gase öffnen das Ventil. Die Druckluft kann aus dem Druckluftbehälter in das Leitungssystem der Rakete strömen. Die Reduzierventile vermindern den Druck von 350 Atmosphären auf 50, 10 und 6 Atmosphären. Zehn Atmosphären Druckluft fahren das Staurohr aus. 6 Atmosphären Druckluft liegen am Einlassventil I des have to say, Behälters the für jazz music is Oxidationsmittel kind of an. growing on me. Ebenfalls 6 Atmosphären Druckluft erreichen das Einlassventil des Behälters für Brennstoff. Zehn Atmosphären Druckluft betreiben die Rudermaschine der ersten Stufe. Das Strömungsrelais der Rudermaschine verteilt die Druckluft zu gleichen Teilen in die beiden Kammern des Zylinders. So wird das Ruder zunächst in der Nulllage gehalten. ...50 Atmosphären Druckluft liegen am Pyro-Verzögerungsventil an. Zehn Atmosphären Druckluft erreichen die Bordbatterie und drücken das Elektrolyt aus den Gummikörpern zwischen die Elektroden. Die Bordbatterie beginnt zu arbeiten. Sie gibt eine Spannung von 26 Volt ab. Huh. Der Strom zündet die Pyrokerzen des Feststofftriebwerks. Diese zünden die Pulverladung. Hoher Druck und hohe Temperatur entstehen. Sie zünden die Pulverstangen des Feststofftriebwerks. Informative video. It's Die like if I Rakete spoke startet. better German. And this would be fascinating. Yeah. Wow. Die im Trick gezeigten Vorgänge vollziehen sich in Wirklichkeit in dem sehr kurzen Zeitraum von ca. 0,8 Sekunden. Hier die So reale basically, it Zeit. has the battery in it. Start Once it's erster activated Kanal. from there. Okay. Der Start erfolgte, als das Ziel in die Startzone einflog. The Eros defense. Yeah. Alle vom Start der SA2s. Rakete bis zur Vernichtung des Zieles gezeigten Vorgänge laufen mit größter Präzision in etwa 40 bis 45 Sekunden ab. SA2s were amazingly accurate. E-52s were blown out of the sky in no time over Vietnam, over North Vietnam. They were, like I said, they were devastating. That's why they had F-4 Phantoms to counteract the, the losses taken from the SA2s. They were amazing
weapons, you know, surface-to-air missiles, you know. Not much else to say about that. And they were Ziel amazing. vernichtet. Entfernung 28 Kilometer, Seitenwinkel 75, Verbrauch 1. Die Flugzeugabwehrraketen sind Meisterwerke der Technik. Wir verdanken ihre Qualität dem hohen Können sowjetischer Ingenieure. Für die Angehörigen der Luftverteidigung ist die meisterhafte Beherrschung dieser modernen Technik Voraussetzung für den sicheren Schutz der Deutschen Demokratischen Republik. I think I've seen it once. I think I've seen Apocalypse Now once, and I think it was the dev version. Yeah. What a weird place to put jazz. I'm alright with it. Well, there we go. Well, there we go, everybody. That was those were two great videos here. So if y'all want to watch those, I'll just put it this way. I'll go ahead and show the link one more time. It is a little bit expensive, I'll be honest. But if you do, I'll go ahead and drop the link one more time. And I will try to remember to put it in there. But yeah, I'll go ahead and drop this in. So that's where I got it from. Like I said, the website is slower than molasses. I will be honest with you. I don't want to shame the guy too much, but yeah, good content. It is. It's good content. I think that's all I really have to say. Apparently, there was a shooting that occurred. Man reportedly found shot in the head at Reflecting Pool on the mall near Lincoln Memorial in D.C. Let's see here. So let's see what happened. Let's see if anybody else has a story. Let me see here. This was on YouTube. Let me take a look at this. This is Solar Light News. Huh, interesting. Apparently this just happened. So I figure I'll give my... But yeah. Apparently he just got shot in the head, though. I was just like, wow. So a lot of folks are around figuring out what's going on. So yeah. I guess we'll see what'll happen with that, but yeah. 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 That was informative. Yeah, GDR vids it is. Yeah. Oh yeah, absolutely. That there was a massive lack of discipline in the US Army. Oh, absolutely. Absolutely there was. Yep. But just in case, y'all could go right here. I think once the VOD is uploaded on YouTube, then you should be able to go there. But yeah, great videos. Like I say, there's great stuff. He also has stuff, a lot of World War II German stuff as well, just to kind of do that. But yeah, it's good stuff. Anyway, I think that's all I got. Just kind of a short little stream. I'm not going to make too many promises. I will try to come out with the Ernst Jünger stuff as soon as I can. So anywho, I hope y'all enjoyed all that. So I guess see you later. Goodbye. I'll just go ahead and just end it and save ourselves from an outro. So see you later. Bye-bye.